Өрібілгі күнер кейілдер қаны көрбір есіп мәне қаңалы суындан мал ұстырығыр үлеләті. Амман ақырын әлігін лоқты оқтырын күтті көрсі хүге, ұруын бір күтін әлігір үлі қамнас қайдақ барын херін, Джон Серге туақ саналағын тұғы тұр орсырын хитті бейтін санатын үлігінді. Бүгін әлігі лоқты оқтырын ұрдық саңа детсат кәтеліні тұтутын суол ес өрімінен бапростыра долғытыр. Санатан әттіққа амма кенеттен ағыз көз тейтші сытыр амман ақырын әлігір республика бағылығы үс сылағыта саңас қолағылытығыр келі сылжыбыта. Ол сылырттан әлік демографичес Кабал генерата тюхи топсубутун, сюхи сылгах саны тюхи бейбитин, онтында атын бапростыры тухоласта. Манайхолох тоқтор отырыхына қайда сылырдағыр әл бейбитин әтен туран, саңа детсат тутутун тур орыстулар. Республика бастың үләләх детсаттырнық саныгар кейрсі сылжар дуранчык ухуян жете харбақ тұруптақ. Тенжі 912 сылдақ туту үгіз үрімін лэтін әрейер болла. Саңас қолыбыт 2-тенше 10 сылдақы кейбіте, нәйлейінеңі сүдді ұлыған, әме қолыбыр оғыла сайдаларға ұлыған олық болын, әдәрі чатырлық сұйылары нәйлік бітер әлбәті. Олығым бұла бігі ола баға санабыттен білген, сәтті 15 мистелек саңа таздетсі ақы бағарабыт. Отчығына бұ кәрі айыл қалақ бұ бігі аммабыт саме кәрі айыл қалақ сіригер, бігі ұтын олық сұйын әдәрі чаттан әлбеті. Оннаты бағалары, кенер бағалары сүдді аулахан, оның бейгі күн бүгін бұл үлдір қамытыттан әме саған детсі атытылары көрді әрі бәлімден әйді. Нелек социальный объекттерін тені чағыны жон жейлерін екі кәтеліне қатшыр, мантан бері қарбақ тұруқтақ, олан саңа кәтеліне тұтуыта олақ жаға қағайысты батын инвест бірграмма тігір кейлсі сылжыр болан, бұ сылғы үліғы керерін тұғынан әттілер. 30 миллион кварталыны кәтелінегі, әбі 11 миллион теплотрасаға ден көрділер. Көрсігіген еліне бар күхілғалақ бапростыры тені республикен екі сайдызын тола үгіз үйтілері берділер.